suday şıktı bozun. Әзімбектей алтын ұлдың жүрегі түкті болсын. Динарадай сұлу қызбен қол ұстаса, екеуінің көтеретін шаңырағы мықты болсын. 90-ға заң қайнатып той жасаған Мырзабекке қуанышың құтты болсын ай. Tınıştık bu zamanların aynalayın ıstıdan tarakan taşçaları kutlu olsun türkü şıkkan adamların oyuma osu toyda cıralamın toy casasa kazakka min kuanamın bir ulak çabıt birip otursanlar bölüm aydı gözlerimden sıranarım. Kız verisip kız alısıp jatırsınlar. Abıray jaksı eken mınaların. Kötürün kı bula besin köngülderin. Bolaşakka berik bolsun senimderin. Batırlar kız uzatıp jatkan kezde ölüm aytpay ortanda erinbedim. Aynalayın janı jaysan taşşalar au. Келін алуға ешқашанда ерінбедің. Екі жасқа деген екі елде сенім болсын, екі жасың бір-бірінің теңі болсын. Киелі батырлар тәрбиелеген динарамыз, тасшаларға домалаған адай келін болсын. Оу, Талғат құда, балаң енді басқа қыздардың көңілін ауламайды. Ой. Басқа қыздардың алдында оттай болып лауламайды. Осындай күздің күні үйлендіргенің дұрыс болды, қыстың күні балаң енді жауырамайды. Ал бұл құдалы біздің есте қала берсін, құлақ салсаң балаң әнге сала берсін. Талғатқа шапала құрмаған жеңгелерім үйдегі ағалардан шапала ала берсін. Талғатқа шапала құрмаған апаларым, аталарым бірге тоқал ала берсін. Ой, жақсы қыран биікте қанат қағады ғой. Жүректен шыға берсін самалы ғой. Құдалықтың ортасында тоқалды айтып қабым. Қарап отсам барлық ағаларға жағады ғой. Мен бүгін құдалықта тоқалды айтқан кезде қараңыздар, Әшірбек атамның көзі жайнап барады ғой. Uzun сөздің қысқасын бірақ айтам. Екі жасқа Талғат пен Жанар қарасады. Төрімізге шыққан біздің коллектив қой. Талғатқа тағы бір қол соқсаңдар жарасады. Сайын бір дала тұлпары, сайын бір дала тұлпары, кеңгір көктің сұңқары. Қыстылардан тараған Таша бабаның ұрпағы, жалпақ тілмен айтқанда бұл Талғатың ағайын, жігіттің нағыз сұлтаны. Бағдат інім сені мақтасын, жиылған жұрт жақтасын. Осы үйдегі динара шаңырағыңды ағатай, ақ келін боп аттасын. Менің Талғат ағамыз, алтыннан қымбат бағамыз, келесі жылы немерені тұлпар қылып баптасын. Әзімбектей
aran, arğasanda alğa jaqsı qadam attasın. Ki jıl sayın jerik bolıp din aran, jerdin betin taşşalar Qıtay uqsap qaptasın. Жүрсүн ғой, осындай да ағатай бір дәнге қылсаң болады. Мақтауымды келтірдім, ертелімейлі кеш болсын. Айналайын Тәкежан, жағдайыңыз әрқашан, осы 5000 теңге секілді 5 болсын. Ақындар бұған мәз болады. Aydında yüzgün kos kaşığın kaz bolar. Talgat kelin aladı, könlü bugün jas bolar. Azimbek balam üylendi, o 5000 tenge naz bolar. Könlüniz jaqsılıkka tola ma, jürek gövülün qona ma, suudunda bar surawı. Aynalayın ağatay janar qudağıydı bir maqtasam bola ma. Öz aytsın da bolar. Bolar bolar. Alıp aytsa bolar. Qurnet tutam janar qudağı ana degen esimindo. Тілек болсын құда дияу. Құдайым не бередім босатпасын бесігімді. Жадыраған көңілі бар жүз сөгілді. Ал құдағы келін алайық бізде сіз секілді. Динараның елесіне жақсылап қараңыздар. Құдағидың өзі де ұзатылар қыз секілді. Ау құдағи күлім деген көзің қандай, көзің қандай. Көзіңнен тұрсам деймін көзімді алмай. Ау құдағи маңдайдағы қиылған қасыңғандай, қасыңғандай. Қасың бар кірпігіңмен жасырғандай. Құдағидың сұлулығын көріп бүгін, ойпырмай ақынның да шабыты ашылғандай. Керемет ай көрінген, жанар құдағи Талғатқа ғана сай көрінген. Құдағиға жақсылап қараңыздар, кешегі қыз жібектен қай жерінгім. Бұл дүнием дөңгеленіп бара жатыр, қазағымның арқасында қаншама дала жатыр. Динараның енесін мақтағанды тоқтатпасам, атасының түрі бұзылып бара жатыр. Жасай берсін бұл жанарын, осы тойда оттай лаулап жанасыз ба? Қой үстіне боз торғай қонған заман болсын, әрдайым алға жақсы қадам болсын. Айналайын келін алған Талғат жанар, үйлеріңді үбірлігін шүбірлігін.
Sonağız sözdün tobuqtay bir tüyünü Eki jastın janaşırı Aman dosın Bastarından arılmasın bahtarın Aynalayın camağa toyga şaşılsın tapkanın Aynalayın ata apalar Yet çaynaudan şarşayı versin cahtarın Tamada bu kep durmun kep durgam jok öz özümdü mahtağım Men ilendirip toyun baskargan jigitterdin Естіген жоқпын жаманатты ақпарын. Ағайын мен домбыра мен бетін ашқан келіндердің естіп жүрмін 5-6 ұлды тапқанын. Неге? Ағайын мен сүндет тойын басқарған балдардың естіп жүрмін көкпар тартып шапқанын. Неге? Ағайын мен ұзатуын басқарған қыздардың Естіген жоқпын қайтып келіп жатқанын. Неге? Сол үшін көпшіліктен сұрап тұрмын. Мен үшін де бір қошеметін қаққанын. Ой, мен де алатынымды алдым, өзім болдым. Мен ары-қарай өздеріңіз аман есен болсын.